Qeqqata Kommuniani sulisut sulinermi nalaani aqagumiit unioqqutitsinatik pujortarsinnaalissapput. Tassa isumaqarpunga Tupap inuiaqatigiinnut ajugaatinneqarneranik una oqaatigisariaqartoq. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Qeqqata Kommuniani sulisut sulinermi nalaani ukiuni pingasuni pujortaqqusaanngereerlutik aqagumik unioqqutitsinatik pujortarsinnaalissapput. Qeqqata Kommuniata suliffeqarfiini tamani soorlu paaqqinnittarfinni maajip aallaqqaataani 2022-mi sulinerup nalaani sulisut pujortaqqusaajunnaarput. Tamanna kommunalbestyrelsimut ilaasortat amerlanerussuteqartut aalajangiinerisugut atuutilerpoq. Malitsigisaanik sulisut sulinerup nalaani siorna septembarip naanerani aamma sunoorseqqusaajunnaarput. Qeqqata Kommuniani sulisut pujortaqqusinnginneq akerleraarput. Ukiorli manna kommunimut qineqqusaartoqarnerani sulinerup nalaani pujortaqqusaannginneq sunoorseqqusaannginnerlu isorineqangaatsiareersullu killilersuinerit aqagumiit oqaluttuaannanngussapput. Kommunalbestyrelsinngorlaammi amerlanerussuteqartut ullumi ataatsimiinnermi akuersillutik taasimmata kommunip suliffeqarfiini pujortaqqusaannginneq aqagumit atorunnaarsinneqarpoq. Aap, tassa isumaqarpunga Tupap inuiaqatigiinnut ajugaatinneqarneranik una oqaatigisariaqartoq. Isertuutissanngilaralu Tupa oqaqanngikkaluarluni nunatsinni taamak pissaanneqartinneqartiginera assorujussuaq uggorigakku. Tassami inuppassuarnik napparsimalissutigineqarlunilu toqqutigineqartartoq nalunatigut taava atugaanerata apparsarnissaa tamatta isumaqarpunga soqutigisariaqaraluaripput soorlu nunarpassuarni allani Tupap atugaanerata apparsarneqarnissaa ilungersuutigineqartoq taava killormut nunatsinni atugaanerulernissaanik suliniuteqarneq isumaqarpunga killormoortoq. Sulisuni tamanna qanoq tiguneqarniarpasippa? Tassa misissuissinermi erseqqissumik oqariartuutigineqarpoq amerlanerussuteqarluartut tassa 66 procentiisa atorunnaarsinneqarnissaa kissaatigigaat. Taamaammat naatsorsuutigivara nuannaarutigineqarsimassasoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortani 15-iusuni pujortaqqusinnginnerup atorunnaarsinneqarnissaanut aqqanillit akuersipput. Akerliusut pingasut ataaserlu taasinngitsoq. Sermitsiaq naggat AG taama allaaserisaqarpoq. Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen kommunalbestyrelsimiit juulip aallaqqaataa aallarnerlugu sulinngiffeqarnissaminik qinnuteqarpoq. Avannaata Kommuniani inuussutissarsiornermut siunnersorti Inatsisartunut ilaasortaq Atassutip siulittaasua Avannaata Kommunianilu kommunalbestyrelsimut 2017-imili ilaasortaasoq Aqqalu C. Jeremiassen juulip aallaqqaataa aallarnerfigalugu qaammatini pingasuni sisamaniluunniit kommunalbestyrelsimi sulinngiffeqarnissani qinnutigaa. Inuttut maannakkut suliassaqarama ilaqutariittut aqqusaakkat imaannaanngilaarsinnaasut aqqusaareerlugit suliat ilanngalaarnissaat piffissami aalajangersimasumi pisariaqarami. Taakkulu nukissaniffigeqqeriarukkit tuumeriarpallu suna tamarmi tassa uterfigeqqittussaassallugu. Inatsisartuni ilaasortatut aammalu Atassummi siulittaasutut ingerlaannassuit? Tassa oqarnittuuani suliat ikilisaallalaarlugit maannakkumut taanna toqqarpara, uani sinnerinut nikiissisussaanngitsoq naatsorsuutigivara aamma uku kingusinnerusukkut aatsaat aallartittussaapput soorlu Inatsisartut naak maannakkut suliat ingerlalereeraluartut kisianni suliammi ilanngalaarnissaa pingaartitaaginnarsimavara. Aqqalu C. Jeremiassen kommunimut qinersinermi 267-inik taaguunneqarpoq. Atassut Avannaata Kommuniani marlunnik kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqarpoq. Ilulissani mittarfittaassap sanaartorneqarnera naatsorsuutigisamiit akisunerujussuuvoq. Greenland Airportsip Ilulissani mittarfittaassaq naammassiniarlugu 1,1 milliard koruunit pisariaqartikkai suliffeqarfiup ukiumoortumik nalunaarusiaani allassimasoq Sermitsiaq AG allappoq. Aningaasanik tapiissuteqarfigineqarnissamiit Namminersorlutik Oqartussat imaluunniit Danmarkip naalagaaffianiilluunniit taarsigassarserusunnerullutik Greenland Airports Sermitsiaq AG-mut paasissutissiivoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornerit katillugit 3 milliard koruuninik akeqarnissaat 2019-imi naatsorsuutigineqaraluarpoq. Sanaartornermili aningaasartuutit amerliartuinnavissimapput. Maannalu naatsorsuutigineqalerpoq mittarfissuit 4,8 milliard koruuneqarnissaat. Nuummi asfaltiliorfik illoqarfimmi mittarfissuup allilerneqarnerani sanaartornermut atatillugu Moon Gruppenimiit pilersinneqartoq Kommuneqarfik Sermersuumut pisortatigoortumik tunniunneqarpoq. Kommunip nittartagaanni tamanna allaaserineqarpoq. Asfaltiliorfik kommunip Nuummi aqqusinermik aserfallatsaaliinissaanut aqquserniornissaanullu atorneqassaaq. Asfaltiliorfik Moon Gruppenimiit tunniunneqartoq kommunip maannamut pigisaannit angineruvoq. Pingasoriaatipajaavanik pisinnaasaqarnerulluni. Taamaattumillu illoqarfiup aqqusernini malunnaatilimmik pitsanngoriaateqartitsissasoq Kommuneqarfik Sermersuumit naatsorsuutigineqarpoq. Tasiilami 2025-mut nannuttassat nungunneqarput, taama aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut imminullu pilersornermut naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Tasiilami 2025-mi nannuttassat 25 tamakkerneqarmata Tasiilami nannunniarneq matuneqarpoq. Danmarki Ukrainelu sakkussioqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarput. Ukrainep præsidentiata Volodymyr Zelenskyp NATO-mi ataatsimeersuarnermut tigullugu ministeriuneq Mette Frederiksen ippassaq ataatsimeeqatigaa. Tassanilu Danmark Ukrainelu sakkussioqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarput. Taamaalilluni Ukrainemi illersornissamut suliffeqarfiit Danmarkimi sakkussiornissamut periarfissaqalerput. Ruslandip Ukraine februar 24-ani 2022-mi saassuppaa. Taamanerniilli Europami sorsuttoqalerpoq. Danmarkip sakkussioqataaneratigut Ukrainemut sakkunik apuussisarnissaq Ruslandimullu akiuinermi atugassanut tunngatillugu Danmarki immikkut inissisimalersoq Ukrainep præsidentia taama naliliivoq. Aatsaavissuaq sakkussioqateqalerpugut, tassanilu Danmark peqatigissavarput, Ukrainep præsidentia taama allappoq. Ukrainemiut illersornissaqarfiannut nukittorsaaqataanissamut tassungalu atillugu sakkussiorfiliornissamut Danmark 500 millioner koruuninik illikartitsivoq. Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-miit nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimasut savaatillit saniatigut takornariartitsisartut aningaasarsiornerminni iluaqutigilerusuppaat. Savaateqarnerup saniatigut Qassiarsummi takornarianik unnuisarfiutillip Ellen Frederiksenip qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortitai. Suli maannamut takornariaqarnerulersitsisimannginnerarpai. Maluginerinikuunngilara unnuisartut amerlinerinersut. Tassaniittuut suli iluamik uanni malinnanngilara. Savaatillit ukiumoortumik naapeqatigiinnerat Qaqortumi ullumi aallartimmat ilaatigut Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-miit nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimasut pillugit pisortaq Aqqaluaq Frederiksen suliat pillugit saqqummiivoq. Kingornussasaqarfiit soorlu Igalikumi, Qaqortukuluumi Qassiarsummilu takornariarfigineqarlualissappata piorsagassat arlaqartut Qassiarsummi savaateqarnerup saniatigut takornarianut unnuisarfiutilik isumaqarpoq. Assersuutigalugu unnuisarfiit tamakkua ajortoqaqattaaginnaavik, maannakkut aamma soorlu Qassiarsummi puttasi iluamik pitsaavallaanngillat, taavalu tummeqqat niiniarnermut atortakkat taakkua aamma suli iluamik iluarsiiffigineqanngillat. Taannaanngilarli. Eqqaaveqarnermut tunngatillugu taakku soorlu tikiffigisat tikikkuminarnissaat, kusanarnissaat, taakkua suli iluamik aamma inissinneqanngillat. UNESCO-p Kujataani kingornussassiaqarfiini pisortap Aqqaluaq Frederiksenip suli iluamik piorsaasoqannginnera ilumoorneqarpaa. Ja, tassa una kingornutassiaqarfiit Kujataa 2017-imi pilersinneqarnikuuvoq. Taava imaappoq suli nutaasorujussuuvoq. tikikkuminarsaanissalli pillugit suliat aallartisarneqarpai. Taava uku tikikkuminarsarneri tassa sulissutigineqarput ajornannginnerusumik tikinneqarnissaanut. Assersuutigalugu aasaq manna Qaqortukuluumi tikikkuminarsarneq suliaq aallartinnikuuvoq. Tassani sissaminngaanniit qallunaatsiaqarfikkut inuit aqqutissaannik sanalerpugut. Taava tikikkuminarsarneq tassa siuarsaaneq aallartippoq. Sulialli ukiuni arlalinni ingerlasussaanneqarpai. Tikikkuminarsaaneq ukiuni arlariinni ingerlasussaavoq. Taava neriuppugut tamakkerumaarlugit uku kingornutassiaqarfinniit tikikkuminarsinnaaneq assersuutigalugu tulattarfiit inuillu aqqutai. Eqqiluitsuutigineqarnissaat aamma eqqumaffigineqarnerarpaa. Tamakku eqqumaffigineqarput. Una eqqagassaqarpallaarnera taanna ikuallaaqqusaajunnaarnera kingunerinikuusimavaa. Kisianni saliineq ingerlavoq. Sulialli sukkanerusumik ingerlannissaanut aporfeqarpoq. Aningaasat soorunami taakku killiliipput qanoq annertutigisumik suliaqarsinnaanitsinnut. Qassiarsummilu savaateqarnerup saniatigut takornarianut unnuissarfiutilik neriuuteqarpoq. Tassa aallaqqaammut iluamik malinnaateqarpiarpallaanngitsutut uanga misigivara, kisianni neriuppunga ukiuni aggersuni malinnarnerulerumaartoq. Kujataani qallunaatsiaqarfiit UNESCO-miit nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimasut sumiiffinni tallimani inissisimapput. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.